kove ahor a-ok ke teplaplo. Nephan ason ke keso api atum ta nangphere si adi. Ruru rara. Ruru rara. Hospital damvek nangji ti, dahon ne nangponpo. Hospital damvek nangji pu he. Ini ingsamre chot mati ko. Kangsamre henlo keso lo, non malom dengue keso dopik, lasi ladet tahai. Pia dengue dengue ma ko. Laso keso ke malaria keso pen chinglit koilo. Bang bang ke long tahai, neke longle, neke arnivang si exercise keklem amonit mati. Keso ahormu ke puthek the-ik, lasi hospital le damnang. Te hospital damvek nangpo ma la? Kalanglo damvek nangpo. Dengue keso si kelonglo tangho-ik. Seta thangta matha nangne, mevekji pusi doctor kipu. Kosonsi dengue keso le kelonglok mati ko lo ho. Komane dengue keso kelongtang aphan kechek achitim. Nangkechek apot tahai pusi pu. To matha-elo, doctor epu meji pu apot. Asap ta matha ri-ik. Meji. Lak tanglo la ho. Hem nangpo, pini ke. Ini kevan ba klemdetlo. Uf, lang ong. Kolo sarpi hala tuve abeng vandet ho. Konat abeng abang ma ho. Tuve nangmethang si jun tanglaplo bo. Ma, ave thudetlo ma. Dolang nang nasi neke. La sapso pandam bak bak chot ke jun ting ai ta nangnelo he. Ai sarpi nang ta. Ne ta jun nangji ho. Jakong chelongledet titilo. Tuve ta kangri ong si ha hong vartan lo ke. Mepiklo. Methang ahem ke nohok le sang ta choklo sarpi nang ta. Sang melo mela kali. Non alom kanghu atum lone mate kopi atum lone do-o tangho. Lasi hong kehonlo ti sarpi. Nangphan nangchinghon onglo. Ba nangpondet nang pulo. Kehon kali ha nangmek nangno nanghor tekang eta chethek un longledet ajat he. La-an ke kali lang sarpi ho. Ingtang kring lang le ne ta non amat ke. Ne mek ne no ta ri chit lang ke. Lapu tangte mesenlo. Da hala ne phule kangthiver adim lang pabiplak ong. Kupen phodam lap kada. Pado nang mati. Thangthe ke. Thang ke thangthe he, muthe kaita lang chingpanplak tisi. Pado nang ti sarpi lahai ke. Ha keklem nang akam ta dopik lang ho. Armo nangdang ko ma. Oh, armo boyo. To, to, armo tha, hala inghoi. Inghoi. To, to, puting lo. Yo, puse ini paret paralon sungke. Tung, tung, oh, ching nang. Pini ke bari kepan long ma armo. Kalang te ma. Kangram ong si panam ma phroi phrai. Non ke kesang thulo yo. Alom sevet lang henlo keklem dam ta. Malom soso ningke mani, ani si angbong ke. La-an ta klem thulo he. Aningkan ningkan klemkle pin pen ke. Lalo te ma armo. Ne ta sai le klemkle seta exercise abang ke adap vang ta klemlo. Ne thusenlo e. Okpran mesen nangkokji ke. Non ateng pulote neliphan ke keso api ta nangpheresetji ho. Neliphan ta lason nangthaklo. Neli ke tuve ta khong si vartan lo yo. Ai, chitim ave ma armo. Chitim atum ta lapusi nangvardun chochalo. Pi apot iklo armo. Pi lang ma ik. Horjun pamisi ti tangtan lo ke. Chitim atum ta aning hang dopdop si kechek pole. Achitim atum ta nangridun sesetlo. Oh, to, to, to. To, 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 vang. Oh, hala, kami pote chemalong ko. To, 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 dak lom tiklo. Oi, ko yo. Anta. Kopipi alam si chethan aro nanglitum ke ho. Avelo lapu le, lapu armu ke bang si. Chingnek bom chethan bom ini bom. Ajo homework sapo. Chitim atum dak kangri dun tom ticho titi pusi mo pen ta engnek soi le nelitum. Achitim atum ta remset. Remdet kalilo, ne ta lahai eson ethe si kevang iklo. Chitim pen chere si keme ho. Pi apotlo e? Malaria kangdang thulelo ma pilo? Malaria pu ke kali ni. Seta lason hoilo, dengue pu. Non malom ilitum alongri along kelong abang dopik khangjanglo. Kopi agu pu ik ha? Ai sarbura ta dengue pu ho. Kosonlo ik laso keso ke? Dengue keso kelong angthek ke lapu henlo ni. Iphu keso doji, kangsam doji, iphu angpong ta supikji, emek ehom ta sukring doji, erep emoik ta keso doji, lapen kaini karjak ta doji. Mai tema, ason ke-ong ta. Anut pen anut ke apok kedam aning kevang ta do tahai. Phere me-ong keso ta. Phere o thai avelo sarpi. Lahai ke kedotang verver le, tuvi het ta neke nening vang lang yo. To joi sarbura. Bang than hular judunoi. Tuvi nangning kevang ke hor kechemang ong apot le. Chenam ta laso keso ke kosonsi nangkelerok lo e? Dengue de isi virus iklo ni. Inut pen inut kachi-un bom ke chitim pen henlo. Dengue keso kelongtang aphan kechektang achitim. Ephan jongsi echek lote laso keso long iklokpo. Lapen lasonsi chi-un ik bompo. Lapulote thangtheji. Dak lom ke dengue akeso avedet lapo. To vene hongti tan chitim jon pharo nangkechek ne thangthedet ke yo. Neli ik ta su ikdetlo. Dengue keso adawai non amat ke ave iklang. Seta doctor atum lang pame. Lapen doctor kapingkhat an kroisi non ke neli ik ta keso melo. Alangli ke neli son exercise klempik mati. Kalang, adap lote kaike ta exercise klem. Seta lapu-an klemdet aphi ta chitim ejon aphan ta chohai un-edetlo. Ai armu, lapulote kopulo ma? Nangli ta exercise klempik seta klem nangji ma pima? Kosonsi laso keso pen kachingrai ik thekpo ik ante lo ho? Kachingrai thekji aphan ke jasemet pet ke chitim aphansi chere nangpo. Aphrang phrang malaria keso ason iklo. Lapen hemkom hemrai ta chepangramsu nangnelo. Lang chepabi plakpluk avedet nangpo. Lason lang chepabi chom along henlo chitim atum aso kephi adim iklo. Laso chitim jasemet ke anerlo apor lapen te arning samjinjin aporsi kechek ke-ong pusi pu. Lasi choirei keding long pen ahui kachingthang pen ta masap kekhang do. Lapen me kejang ahut chitim alang kachihin abang tingni nangnelo. Lahai hui henlo kachingrai thekji aphan abangke. Ai, lapu tangte ne hem thu ke phere memelo. Biri ta ingram susa, lang ta chebi peplak pepluk. La sarbura abang tangte chitim alam anta chehin thu thelang. Thanun, tavre ma sarpi. Pa dap pen ta bari kepan noi ma. Ingram suong se. Ai ne ta, hem ke pangram pasu pasa selo. Non dam pen klem dam phitpo. Armo, nang ta chitim alam ke chihing tu ho. Keklem ni dopiklang. Lapen osomar te bihek hak lang ho. Kalang te ma armo, Karbi Anglong hemprek kelong ta thekdun nanglang ke ho. Jongsi laso akeso angthek ason dokoklo pute, tongsekot ke kopisi klem nangpo ik? Tongsekot ke se kachelang hem kepale henlo ni. Laso keso kelong pen kephere memenei ke kopi iklo? Monit along red blood cell mate avi ke-er, white blood cell mate avi kelok. Lapen ebang along platelet puta isi avilo. Lapen akenangsot nailo. Dengue keso longlok lote labangso platelet aphai jumdet titik. Lalote ebang along erdopdap vang proprap dokok titik. Laso ajoine inokan pen ingho pen avi kevang ta dokok tahai. Laso platelet avedet te avi le anut kaprek pen kachipi ason platelet kachipi pu avarsai ke avedetlo mante lo ke. Matharang ne ilitum Diphu Medical College and Hospital along platelet kipi avarsai ta do. Da sarbura da hala ne phule kangthiver adim lang chepabi plak ong kupon ra thodam vakvak tha. Neli ta dam ikpo. Nanglitum dengue keso aphan phere ra nangne bonta chere si keme. Neli ta hem dam ikphitpo ante. Da sarpi, hala ne choirei keding am thau, non pen chingchoipo. Lapen ke hala he. Sorkar pen nangkeron achitim alam ta non pen nanghingpi ano. Chitim alam le non pen le kosonlo ma ho sarbura ta. Oh, chenam ta horjun longle pu kave budi.